Does dim ots os wyt ti'n ceisio dod o hyd i'r draed yn y byd gwaith, yn symud ymlaen yn dy yrfa, neu'n dechrau rhywbeth newydd. Mae yna brentisiaeth ar gael i ti. Fe allu di wneud swydd rwy ti'n ei charu, ennill cyflog, dysgu mewn ffordd sy'n addas i ti. Gwna ddewis doeth, bydd yn brentis. Bydd prentisiaeth yn gyfle i ti ennill wrth ddysgu, weithio ar y cyd a staff profiadol, ti ddatblygu sgiliau penodol i dy swydd, ennill cymwyster a gydnabyddir yn genedlaethol, gael mynediad i gyfleoedd datblygu a chamu mlaen pellach. O busnesau bach sy'n dechrau i sefydliadau rhyngwladol, o lefel tygau i lefel graf, o 16 oed a throsodd. Gyda dewis o 23 sector, mae prentisiaeth ar gael sy'n addas i bawb, ac mae ganddyn nhw fanteision clir. Bydd gen ti hawl i dal gwyliau, amser astudio penodol, becyn cymorth llawn, gyfleoedd cyfartal. Does dim ots beth yw dy amgylchiadau. Cer i llaw.cymru/Prentisiaethau Cymru neu ffonia dim 800 dim 28 48 44. Prentisiaethau. Dewis doeth. Un o'r 23 sector prentisiaeth yw'r diwydiant creadigol. A dyma fydd ein ffocws yn yr adnodd hwn. Theatr Genedlaethol Cymru i ni, sef cwmni cynhyrchu yn yr uniaith Gymraeg. I ni yn cynhyrchu sioeau i deithio ar hyd y wlad yng Nghymru ac hefyd wedi wneud yn rhyngwladol. I ni'n teithio i canolfannau, i theatr ac i ambell safle benodol hefyd. Felly ni'n gweld bwysig iawn yn y Theatr Genedlaethol i ddatblygu sgiliau ac i fentora pobl o fewn y sector ac i hybu pobl i ddod i fewn i'r sector theatr. Mae fe'n bwysig iawn i ni ac ddim mor hir yn ôl gyda ni prentisiaeth technegol a fe nath e cael amryw o brofiadau o fewn y sector. Morgan James i fi o Lambed a dwi'n 19 blwydd oed a tua blwyddyn hanner yn ôl nes i bennu prentisiaeth gyda Theatr yn Gyfyrddin. Prentis technegol o'n i, jyst yn dysgu pethau amdano llwyfan a nawr fi'n llawrydd a mi'n joio gweithio yn y maes. Y cwbl o flynyddoedd yn ôl nes i actually wneud bach o profiad gwaith. Nes i gweld yr cynllun ma'n dod mas a nes i styl lawr yn meddwl actually mae hwnna'n really good opportunity so nes i just mynd amdano fe straight away. So, nes i actually ffeindio'r prentisiaeth trwy un o bobl o'n i'n cael profiad gwaith yn just tagio fi ar Facebook yn gweud ger am hwnna. Wrth gweld hwnna nes i mynd trwy'r wefan Lywodraeth Cymru a nes i dysgu lot wrth hwnna mwyn helpu fi trwyddo i cael dewis i fynd amdano fe. Ar y tad, so hwnna oedd y cynhyrchiad gyntaf nes i weld gyda Theatr. O'n i jyst yn dysgu popeth, so mae bob tro o'n i'n cerdded mewn i'r stafell ymarfer neu o'n i'n mynd i helpu nhw mewn lle, o'n i jyst yn dysgu gymaint o bethau, fel i roi golau lan, sut i wneud hyn, le i roi speaker na, fel i wneud hyn. So oedd hwnna'n jyst yn agoriad llygad i fi. O'n lwcus iawn fel apprentice i actually cael mynd ar daith ar un o'r teithiau a daith na oedd estron. Ar hwnna oedd un bachgen oedd yn gweithio efo fi, Dan, Technegol, ond oedd y sylw yn helpu fi. So nes i'n gwneud popeth, nath e ddysgu fi gymaint, nes i'n gwneud y golau yn rhai llefydd sain, oedd fideos yn ni, so ni'n gwneud hwnna. Dim challenge. Ti'n rili agor drama yn ddyfflo mae Cia? Wedyn, jyst wrth bod fi'n bennu dy Theatr, nes i ar nyrsys fyd, a ni'n gweithio fel sain rhif 2 ar hwnna, so ar hwnna nes i ddysgu cyfle da iawn i fi, i actually mynd mas ar daith to, fel llawrydd wedyn, jyst yn dysgu mwy a mwy to trwy'r amser, tra'n gweithio o dan bobl arall. Fi gyda'r limitations o fod yn apprentice yn lot o bethau, really. Y peth fwyaf yw hands-on. Nath Theatr roi actual cyfle i fi fod yn hands-on a actually dysgu mas ar y job, achos o'n i ddim rili mynd i ddysgu lot yn mynd fan ar. Ti'n cael mynd i gwaith bob dydd, mae challenge newydd y ti'n neud, mae rhywbeth newydd y ti'n neud. A fel apprentice, mae hwnna'n really, mae'n cool i neud, a ti'n cael fel, mae challenge newydd y ti bob dydd. A os o cael ei talu am wneud e, mae fel sef bod ti'n actually gweithio'n llawn amser, o ti'n dysgu fyd, so ti'n gweithio rhwng a ti'n dysgu, a ti'n ennill arian.
Un peth arall oedd actual cymwyster o cael rhywbeth ar diwedd y peth, so ti wedi gwneud y prentisiaeth, ond oedd rhywbeth dati wedyn, so oedd level 3 dy fi'n sain gwleio a llwyfan. Fi'n credu ti yn cael lot o annibyniaeth, achos ti'n cael challenge newydd bob dydd, a maen nhw'n gweud, reit, mae angen ti wneud hyn, a falle tro cyntaf bydd rhywun yn helpu ti, ar ail dro bydd rhywun yn gwylio ti'n neud e, ond y trydydd tro, lle di fynd off y ben yn neud e. Maent all yn credu yw'r jyst holl cysylltiadau ti'n neud. So, ti'n cwrdd â gwahanol bobl a ti'n gweld gwahanol ffyrdd o wneud ydda. Ie, so o'n i'n mwynhau bod yn rhan o'r tîm, jyst oherwydd o ti'n gwneud ffrindiau a stwff fel la, a pawb na i helpu ti. So, pawb yn trial wneud ti'n well, a trial cael ti'n neud beth bach yn well i cael just wneud ti'n barod i fy mas ar ben ni'n yn diwedd. Loads o gwahanol prentisiaeth i gael mas yna. Os chi'n meddwl byddai'n rhywbeth byddai chi'n joio, mae werth i chi jyst mynd i edrych ar gwefan Llywodraeth Cymru a jyst dysgu mwy, achos mae fel mynd i coleg, really, ond chi'n cael arian amdano fe a chi'n cael hands-on experience. Felly fe nath Morgan fwynhau ei brentisiaeth gyda ni. Fe nath e ganolbwyntio ar yr elfen sain, fe nath e ati i weithio gyda ni ar y sioe gerdd hefyd ar ddiwedd ei brentisiaeth fel peiriannydd sain. Mae sawl swydd gwahanol yn bodoli o fewn y sector ac o fewn yr adran cynhyrchu hefyd, fel gwisgoedd, goleio, creu fideo, adeiladu set ac yn ogystal hefyd a sain, sef beth nath Morgan fwynhau fwyaf. Helo, Dan dwi, a dwi'n ddylunydd sain ac yn gyfansoddwr cerdd i'r Theatr. Mae dylunydd sain angen sgiliau creadigol a Technegol i weithio ar sioe Theatr. Yn creadigol, bydd rhaid i fi siarad efo'r cyfarwyddwr artistig, dylunydd y set a'r gwisgoedd, a'r dylunydd goleio hefyd, mwyn trafod ffordd bydd y cynhyrchiad yn sowndio ac yn edrych a theimlo, beth yw'r aesthetig. Efallai fydd hi'n fodern ac yn arbrofol, neu falle yn hanesyddol ac angen swnio'n gywir y cyfnod. Falle mae'n sioe gerdd efo band neu'n pantomime. Gwyliwch y clip yma o set yn cael ei newid yn ystod sioe, a sylwch ar y sain a'r golau yn cydweithio ar y set a'r gwisgoedd. Mae'r amser mae'n cymryd i cael popeth yn ei le wedi cael ei nodi'n fanwl a'r newidiadau yn y sain a'r goleio wedi rhaglennu i gyd fynd yn dyn. Ynglŷn â'r elfen dechnegol, mi fyddai'n sgwrsio gyda'r tîm cynhyrchu am bethau fel a fyddwn ni'n teithio neu'n aros mewn un theatr, os na fand a music byw yn y sioe, pa speakers a microphones sydd angen, os angen llogi radio mics neu ddesg cymysgu digidol ffansi. Pwysig iawn i drafod yw faint o arian sydd yn y budget i sain. Mae cynhyrchiad yn gallu bod mor fach ag un actor ar lwyfan yn siarad, ac eto, mor fawr a sioe gerdd West End efo cast enfawr a chyddorfa. Dwi am ddangos ychydig o esiamplau i chi o ffordd mae sain a chyddoriaeth yn gweithio mewn sioe theatr a'r meddalwedd dwi'n defnyddio bob dydd i greu cynllun sain. Dyma cynhyrchiad ar enw Drydwen gan cwmni ar enw Cymera yn cwmni Circus. So mae'r offer sy'n ar y llwyfan i gyd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer gwahanol dernau acrobatics a aerials a pethau fel yna. So mae hwn yn dangos lot o bethau i wneud efo'r theatr. Ni gyd yn cael props o adar fan'na, wneud nhw hedfan. Mae'r set wedi cael ei goleio'n lyflu yn taflu cysgodion ar y llwyfan. Mae'r dynesu mewn lan y rhaff yn mynd i wneud dawns o'r rhaff yn y funud. Dwi'n chwarae'n fyw ar y llwyfan fan'na. Chwarae'r gitar, mi'n we'r music prydferth i matcho'r ddawns prydferth mae'n neud. Ond os ni'n newid mas y music, mae'n cael effaith hollol wahanol. So mae'r music yma yn dod o rhan gwahanol yn y sioe, a mae'n rhoi naws hollol wahanol i'r olygfa yma. Lot fwy sinister, sy'n ni'n gweud. Ac os fi'n trael hwn, wel, mae hwnna jyst yn wrong. So dyma'r olygfa lle oedd y music sinister yna i fod i bodoli. Allwch chi weld bod y music a'r goleio yn gweithio fyna efo'i gilydd i
neu rhyw deimlad anesmwyth efo'r golen taflu'r cysgodion yn y cefn. Mae yna lot o sain yn dod o ddia'r y cyfrifiadur. Mae yna lot o sain yn cael ei chwarae'n fyw gan y cerddor, sef fi. O'n i wedi tar a lot o offerynnau taro a gwahanol bethau. Hefyd, mae yna lot o beth maen nhw'n galw spot effects. Mae yna effaith yn dod lan yn y funud lle mae'n rhwygo lledyn off yn hyn. A mae hwnna'n cael ei cywio o ddia'r computer. A wedyn, mi oedd yna ddawnsio. Gallwch chi weld y 3 bocs D ymlaen y llwyfan yna. Wel, maen nhw'n 3 speaker, monitor speakers. A maen nhw ar gyfer chwarae'r music roll ar y llwyfan, fel bod ni gyd yn gallu dawnsio a cadw mewn amser i'r music a peidio colli'n lle ni. Handi iawn. Dyma'r recordiad greiddiol, wedi recordio fe yn Logic Pro. Lan fan hyn, allwch chi glywed y drymiau, a'r bass guitar, a'r guitars. So, yn Logic Pro, mae yna allwch chi cymysgu gyd efo'r mixing desk fan hyn. Mae yna filoedd o wahanol offerynnau fe yma, chi'n gallu dewis. Mae yna miloedd o gwahanol lwpiau, drum loops, a pethau i wneud efo music dance, a pethau fel yna. Pob fath o pethau chi'n gallu wneud o fewn Logic fel yna. Ond i redeg sioe yn fyw, dyn ni'n iwso rhaglen arall, meddalwedd arall, fel nhw QLab. QLab yw'r meddalwedd dyn ni'n iwso i cywio sain yn y theatr. Mae hefyd yn gallu cywio goleuadau a fideo a capsiynau ac yn y blaen. Mae'n hyblyg iawn. Fan hyn, dyma be ni'n galw yn cyw stack. Dyma gyd o'r cywiau mewn sioe fan hyn o 1 i 49 yn y sioe yma. Y sioe yma yw Y Tad gan Theatr Genedlaethol o 2018. Nathon ni weld rhywbeth bach gynnau fach. So, nawn ni edrych ar cyw 21 a 22. So, mae 21 fan hyn, a 22 hanner ffordd lawr fan hyn. So, beth sydd ti fewn fan hyn? Mae fan ni eich bach o piano. Mae'r piano ma'n newid hanner ffordd trwyddo. Mae'n bach o spacey. Mae efo ni rhyw effeithiau sain metallic yn mynd mlaen o'na. Mae efo ni, posio yna, fan hyn, mae efo ni sain adar, ond dyn nhw ddim yn dod fewn am 6 eiliad. Mae yna fel delay bach. A mae hwnna achos bod y goleuadau am newid am 5 eiliad a fi eisiau nhw dod fewn ar ôl y goleuadau. So dyna beth yw pwrpas rhoi delays bach ar efo hyn. A dyna'r ddau peth arall, mae'r snaps yma, mae yna un fan hyn a mae yna un fan hyn. A maen nhw fod cyferbynnu efo'r goleuadau yn newid. Mae'r un cyntaf mynd i ddigwydd yn automatic o fewn hwn. Mae'r ail un dwi'n mynd i cywio fe. So nawn ni edrych pryd i cywio fe nawr. So mae'r cyw gyntaf yn mynd i ddigwydd. Tua'r top fan hyn, na i cywio fe just about yn syth. A pan bydd y boi yma'n clywed y piano'n dod fewn, bydd e'n troi o gwmpas a gadael y stafell. A wedyn, bydd y golygfa yn newid, mae'r goleuadau newid fyna, gobeithio efo'r snap gyntaf yma. Awn nhw ymlaen, awn nhw ystod lawr, ddiff y boes yma fewn a gosod y bwrdd, a ail cyw fi yw pan mae'r boi yma yn cyrraedd y drws. Tua fyna, pan mae'n mynd mewn trwy'r drws, dwi'n mynd i cywio 22, snap 8, a gobeithio bydd y goleuadau yn matcho lan berffaith efo. Cawn weld. Right. A ni ffwrdd trai arni. Allen ni bwrw'r go button enfawr yma fan hyn, ond dwi'n mynd i wasgu'r space bar achos mae'n haws. Right te, con i fynd. Ffwrdd â fe. Na'r sŵn metallic yn dy fel. Goleuadau. Good. Mas am yr wylan yn dy fewn, yr ardd. A dwi'n mynd i paratoi at y cyw nesaf. So fi'n cywio fe nawr. Woohoo! Cwni. Da iawn. Mae yna amryw o ffyrdd fewn i weithio ym myd y theatr. Efallai bod chi eisoes yn gwneud drama yn yr ysgol ac yn bwriadu mewn mlaen i'r brifysgol neu goleg drama. Mae yna gyrsiau theatr technegol ble gallwch chi ganolbwyntio ar sain a golau a set, props a gwisgoedd ag ati. Neu, gallwch chi ddilyn Wythnos Prentisiaethau.
ble gallwch chi ddysgu'r holl sgiliau yma mewn adeilad theatr go iawn, a'r gynhyrchiadau go iawn a hyd yn oed teithio gyda sioe byw. A'r gorau oll yw byddech chi'n cael eich talu cyflog hefyd tra bod chi'n dysgu. Ar gyfer sain yn arbennig, os oes profiad gyda chi o gyfansoddi neu perfformio, os ych chi'n chwarae mewn band neu'n gallu cymysgu sain byw neu setio lan system sain, bydd y sgiliau yma'n helpu chi gael swydd yn y theatr. Ac wrth gwrs, mae yna amryw o swyddi eraill i gael yn yr adeilad, tu ôl y llwyfan yn adeiladu set a props, neu yn y swyddfa docynnau neu marchnata neu felysia. Ac efo'r holl bobl ma o wahanol gefndiroedd, mae'r theatr wastad yn lle diddorol i weithio. Dwi'n meddwl bod Prentisiaeth yn gweithio'n arbennig o ddan yn sector ni, yn y sector creadigol. Mae'r sector ei hun yn chwilio am bobl sydd yn bobl gwneud. Felly ti'n chwilio am bobl i ddod i fewn i'r diwydiant sydd eisiau gwneud efo storis sy'n barod i ddechrau o'r diwrnod cyntaf i weithio'n galad, i fod yn creadigol, i greu. Yr atab sydyn ydy, maen nhw'n cael blwyddyn o swydd i ddechrau fai. Maen nhw'n cael blwyddyn o gyflog. Maen nhw'n medru byw a gweithio a gwneud be maen nhw'n garu wneud gobeithio. Maen nhw'n ffeindio gyrfa. I mi beth sy'n bwysig ydy, da ni'n cymryd lot amser i recriwtio'r math iawn o bobl i'n prentisiaeth ni. Da ni'n chwilio am bobl sy'n gwneud swydd am flwyddyn. Da ni'n chwilio am rhywun sy'n eisiau gyrfa. Maen nhw'n gwneud, maen nhw'n cyfarfod gymaint o bobl yn y flwyddyn yma fel bod nhw yn medru cael gyrfa sy'n mynd yn ei blaen. A maen nhw hefyd yn cael cymhwyster na dyn nhw'n gorau talu amdano fo. Ni ydy'r unig bobl sy'n cynnig prentisiaeth yn y sector yma. Ni sy'n edrych ar ôl y diploma, ni sy'n edrych ar ôl y prentisiaid am y flwyddyn i wneud siŵr bod nhw'n iawn ac yn hapus. A dwi'n licio meddwl na ni ydy'r anti yn y canol rhwng y prentis a'r cyflogwr i wneud siŵr bod bob dim yn iawn. Mae'r prentisiaeth newydd mae sgynna ni rwan, y cynllun newydd, criw. Mae o'n meddwl bod cynhyrchiadau a cwmnïau yn medru cyflogi prentis am gyfnod y cynhyrchiad yn ytrach na blwyddyn gron. Mae yna asiantaeth yn cyflogi'r prentis am 12 mis. A mi ydyn ni wedyn yn medru ffeindio y math iawn o gynhyrchiad i bob prentis yn mynd o falle 3 wsos i 6 mis. O ran yn Cyn-Brentisiaid ni, allan pa mor falch ydw i o bob un ohonyn nhw, ond mae yna rei yn arbennig yn gwneud yn hynod o dda. A mae Sara yn enghraifft yn fflio, a dwi'n siŵr y bydd hi'n mynd yn hynod o bell. Sara Erami, dwi yn reiddiol o Sir Fôn, ar hyn o bryd yn byw yn Gaerdydd, a dwi'n newyddiadurwr digidol i ITV Cymru. So ar hyn o bryd dwi'n gweithio i Hans S4C, so dwi'n newyddiadurwr llawn amser i ITV Cymru, a wedyn da ni'n cael ei cymysiynu gan S4C i creu cynnwys i bobl ifanc. Sy'n amazing, cos dwi eisiau creu cynnwys lle dwi'n bersonol yn gallu gwylio nhw ag mwynhau nhw. Yn enwedig mewn maes materion cyfoes a newyddion, so mae yna gap mawr yn y farchnad i hynny. So bod yn rhan hanfodol o creu y cynnwys yna yn really amazing o gyfle. A da ni ar hyn o bryd yn gweithio ar gyfres o rhaglenni dogfen i YouTube o'r enw Grid, sy'n amazing a dwi'n byd fatha dwi wedi gweld ar Hans o blaen. So, da ni yn creu fatha newydd ag exciting i'r platform sy'n gret. Wel, o'n i wastad efo diddordeb o weithio fewn y cyfryngau a fel maes creadigol, o'n i wastad yn berson creadigol. Ond dwi erioed wedi bod, dwi ddim person y mwyaf academaidd yn y byd. A dwi wastad wedi dysgu o gwneud, ac ers ysgol, dwi wedi bod yn gweithio rhan amser mewn swyddi, bob math o swyddi,
ac dyna di'r ffordd dwi'n dysgu ora. So pam nes i gweld y cyfle'n dod i fyny, es i amdano fo, ac oedd o jyst ddim be oeddwn i'n disgwyl. Dwi'n meddwl mae pobl tueddu feddwl pan ti'n meddwl amdan prentisiaeth, rhywbeth fatha engineering, neu rhywbeth fatha mynd i plymio neu rhywbeth, ond o'n i heb di meddwl amdan fo yn y maes neu'r cyfryngau yn yr aspect yna lle. So pam nes i glywed mwy amdano fo, oedd o jyst yn seemio fatha fit perffaith i'r ffordd o'n i'n licio dysgu. A dyna nath apelio fi rili tuag at gwneud o. Mae'r prentisiaeth nes i yn y maes creadigol a digidol, so mae hwnna yn galluogi ni i fynd fewn i maes newyddiadurol neu unrhyw faes o fewn y teledu a ffilm a gweithio mewn amryw o roles gwahanol. Oedd yna rhai yn yr prentisiaeth wedi mynd mewn i maes lle o'ch chi'n gwneud rôl penodol am yr oll amser. Ond efo ni yn ITV Cymru, oedden ni wedi cael y profiad o wneud pob math o bethau, o gweithio camera, o gweithio fewn y galeri, y studio, newyddiadurau digidol, cyflwyno rhai pethau a gweithio fewn social media hefyd sy'n rhywbeth sy'n rili diddorol i fi dwi'n gallu cofio. Ond oedd o'n jyst yn rhoi cyfle i chdi drio bob dim, ac oedd yr qualification hefyd yn eitha eang, so o'ch ti'n gallu cyfro lot o bethau o fewn yr un qualification. Oedd o bendant yn well na be o'n i wedi dychmygu. Oeddwn i'n meddwl bod yna lot fawr. Mi o'n yna lot o waith papur adolygu a gwaith cwrs, ond oedd yr aspect practical lot fwy, ac oedd o'n lot fwy enjoyable na oeddwn i'n meddwl. O'n i'n meddwl bod o'n mynd i fod yn lot o waith, ella mewn rôl. Do'n i'm yn siŵr os o'n i'n mynd i fynd fewn i rôl penodol ac fyddai'n stuck yn y rôl yna, ond maen nhw mor agored i ti trio be bynnag. So, oeddwn ni'n cael fflwtio o amgylch a gweld lle oeddwn ni'n ffitio yn y gweithle, sydd ddim yn rhywbeth, mewn unrhyw gyrfa arall ti'n yn applio am swydd a ti'n aros yn y swydd yna. Ond yr opsiwn o gael y rhyddid yna yn rili dda. O'n i mewn swydd yn gweithio mewn retail, so oeddwn ni cyflog eitha iawn o be o'n i feddwl, ond o'n i wastad yn meddwl amdan prentisiaeth fatha rhywbeth sy'n is mewn tal, rili. Ond dyna ddim newid o y swydd i mewn retail i'r prentisiaeth. So, oedd o fel, oh my god, dwi'n gallu gweithio ag cael qualification mewn maes dwi eisiau gweithio yn, a cael ei talu amdano fo. Oeddwn i fel, oedd o'n mind-blowing. Os ydych chi'n meddwl am gwneud prentisiaeth, gnewch o, a jyst cael digon o hyder a byddwch yn eich hunan, a mae bob dim o bob profiad ydych chi wedi cael mewn bywyd, bydda fo mewn gwaith neu mewn ysgol, neu mewn prifysgol, mae hynna i gyd yn ddefnyddiol o fewn prentisiaeth. Ac os ydych chi'n berson social, yn amlwg, ewch amdan prentisiaeth oherwydd mae hwnna'n elfen mawr o'r prentisiaeth. Dwi yn newyddiadurwr llawn amser yn ITV Cymru rwan, a mae hynna mond oherwydd y prentisiaeth, so ewch amdani. Gwyliau Dewis 2 Prentisiaethau Cymru, neu ffonia dim 800, dim 28, 48, 44.